Kardom Karbi Anglong, pini lamarjan ke lalo, ilitum Karbi Anglong ta Karbi lun kanarjan mate visual bam kebonda abang do-ikpiklo. Lasi LST Enterprise YouTube channel pen setame puthot akimi lun kanarjan video ilitum lang-ik longpo. Mesen quality mate 4K video pen ilitum lang-ik longpo. Alun kanarjan amen ke lalo Maching Asami. To tangte pini ke labangso lun kanarjan aputhak le angton labangso lamarjan pen lang-ik sinang. To tangte a video le start-ik lonang. Labangso lun kanarjan along chepajan abangpi mate actress amen ke lalo Sami Anima Rongpipi. Alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along alang chepajan the-ik longji. Lapen labangso lun kanarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Thare Sumsi Terang. Alanglitum si labangso lun kanarjan along ke chepajan-ik atumlo. Maching Asami labangso lunjir kelun abangphu amen ke lalo Bismu Hanse. Alangli asi si ilitum labangso alun kanarjan along mate video along ilitum arju-ik longpo. Labangso lun kanarjan aphan mohor klemdun abangphu amen ke lalo Montu Kro, lapen arje kemidun abangpi amen ke lalo Rupjili Terangpi, lapen direction mate video concept abangphu amen ke lalo Bismu Hanse, lapen complete producer abangphu amen ke lalo Longsing Teron. Lasi nangtum labangso YouTube channel along nangtum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-ik tha. Nangtum lason kake Karbi Anglong pen non nangphet thangklong a video mate chepajan abangphu abangpi atum aphan lang-ik verte, nangtum handshake channel u channel subscribe iknon, lapen like ta nangpidun iknon, lapen comment lang tok nangpidun iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.